Favessi una chiamata con te Hai capito cosa hai detto? Volevo fare focchi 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 con te Focchi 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 con te Ma non sai che cosa è la fessa? Ce l'hai la ficca? La fessa è la ciaccarella E' sporco Se dico a te ce l'hai la ficca? E' sporco Tu si ce l'ho qua vedi eh Focchi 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 con te Focchi focchi con te Focchi focchi con te Fai a fa...